Halo guys, masih bersama channel saya Rizko Putro. Untuk para pencari dolar, ini hari ini saya sudah mencapai 3 USD, 3 dolar. Jadi nanti kalian ada notifikasi muncul di bawah pojok bawah ya. Pojok bawah ini ada semacam gambar pulau, kemudian ada jangkar kapal. Kalian bisa klik karena sudah 3 dolar. Kita proses untuk pencairannya guys ya. Kita klik yang di pojok bawah. Ini pilihannya banyak. Kita ambil yang United States atau US ya. Karena di sini ada minimal 3 US dollar. Karena kita sudah mencapai 3 US dollar. Kita klik saja, kemudian kita masukkan alamat email. Oke, setelah memasukkan email, nanti memasukkan nomor telepon guys ya. Nanti kalian klik berikutnya. Jika sudah, nanti kalian akan mendapatkan SMS untuk kode verifikasinya. Kalian ketik saja. Jika sudah, nanti lanjut. Sudah terverifikasi. Dan nanti akan mendapatkan configuration you have successful recommend the gift card with your account 3-7 hari guys ya. Nanti ditulis saja 3-7 hari guys. Kita lihat perkembangannya. Oke. Ini saya yang dari Kanada guys. Oke guys, sudah 3 hari. Ini nerusin yang kemarin saya buat video. Ini kemarin saya withdraw ya 3 dolar. Dan ini juga US dolar saya sudah 2 dolar 6. Bentar lagi 3 dolar lagi, jadi bisa withdraw lagi. Dan apakah masih legit? Ini memang masih legit dan terbukti sudah membayar guys ya. Dan untuk pembaruan ini juga banyak sekali diamond yang didapatkan. Ini saya ambil diamond terlebih dahulu. Ya, jadi untuk updatean terbaru ini bagus sekali guys ya. Banyak diamond yang kita dapatkan. Ini ada banyak sekali, kita lewatin saja. Kita ke pokok pembahasan, yaitu kemarin saya sempat withdraw redeem. Kita cek di pojok bawah. Saya kemarin pilihnya ke Kanada. Karena apa? Karena ke Kanada ini paling murah. 3 dolarnya ini hanya 100.000 diamond ya. Ini juga saya sebenarnya sudah bisa kalau ke Kanada. Cuman kemarin saya coba ke Kanada memang sukses. Kita cek di wallet pojok bawah. Ini keterangan sudah sukses statusnya. Saya sudah withdraw 3 dolar. Jadi teman-teman secepatnya bisa withdraw seperti saya karena ini sudah terbukti legit dan dibayarkan ya. Ini kita cek di emailnya. Saya mendapatkan email. Bentar, ini HP-nya bermasalah. Ya, ini saya mendapatkan email kemarin. Congratulations. Saya tidak bisa bahasa Inggris nih. Pokoknya intinya bahwa koinnya sudah ditukar menjadi 3 dolar ya. Oke, ini buktinya. Baik guys, kita balik lagi ke sini. Ini nanti kalian masukkan cara withdrawnya, pilih. Untuk Singapura juga bisa. Kalau Singapura minimal 5 dolar. Kalau saya cari yang minimal 3 dolar guys ya. Dan ini biasanya pada saat withdraw itu maksimal 3-7 hari. Dan ini sudah terbukti bahwa ini benar-benar legit guys ya. Jadi untuk kalian para pencari dolar, tetap semangat untuk market bot ini. Semoga kalian juga bisa withdraw seperti saya guys. Ya lumayan lah, ini beberapa hari sudah hampir 3 dolar lagi saya ini.
mau withdraw lagi. Kalau yang itu sebenarnya sudah bisa, tapi ini belum mencapai $3 guys ya. Oke, cukup sekian. Saya tunggu withdraw kalian. Semoga seperti saya bisa withdraw, bisa menikmati hasil. Dan game ini juga sangat enak. Sekarang diamondnya gampang diperoleh. Ini fiturnya juga banyak sekarang. Ada ini, kalau menonton ini Anda akan mendapatkan diamond juga. Seperti itu guys ya. Apalagi invite teman, nanti juga dapat diamond lagi. Dan jangan lupa invite saya guys ya, karena ini juga sudah banyak teman-teman yang invite saya. Ini hampir 106 teman sudah invite saya. Terima kasih karena saya juga invite kalian. Dan ini kode saya ulangi lagi, 96 Y Yankee J Jakarta G Golf R Romeo X Extreme. Oke guys, cukup ya. Masih ada pertanyaan silahkan komen, dan jangan lupa like and subscribe untuk video selanjutnya guys ya. Dan mudah-mudahan kalian bisa withdraw seperti saya. Salam pencari dolar, salam.